Alor, bonzour, chers amis de la presse e tou bann internot ki pe ekout nou an se moman. Mo remersie Xavier, Paul e Nando pou zot bann bon mo ki zot inn dir ek seki zot inn trouve dan sa rapor la. Mwa, mo koumans zis par dir ou enn zafer. Ena sitasion dan sa rapor la, mo donn ou enn sitasion de Talleyrand, ki dir ou koumsa, "Quand on a raison, on n'écrit pas 40 pages." E dan so rapor, 352 paz ki'nn ekrir. Me o final, pou dir kwa? Apre 4 an ki enn komision danket inn sieze, pou li vinn dir ou koumsa dan le konkre, al fer enn lot lanket. Al fer enn lot lanket, kan pou bizin pey tou sa bann dimoun la par milion e de milion, al fer enn lanket lor ki zafer? Lor enn dokiman forgri ki Misie Lakshmiparsad aparaman inn amene depi Kenya, prepare par Misie Caprais. Mo les lapopilasion tir tou zot konklizion desi. 4 an de komision danket, 352 paz pou dir al fer enn lot lanket e kontribiab morisien pou bizin peye. Dan enn sertenn fason, mo bizin remersie Misie Domah ek Misie Hajji Abdullah. Parski Pravind Jugnauth ti met sa komision danket la kan mo ti kit gouvernman. E pou zot, Pravind Jugnauth ti pe anvi fer sa komision danket la al montre ki ena kokin, ki ena koripsion, ki ena inn pran kas, ena komision, bann zafer koumsa. Azordi, apre 4 an, mo bizin remersie zot. Parski personn pa resi montre Roshi Bhadain pran komision, Roshi Bhadain koronpi, Roshi Bhadain bez kas, pa existe sa. 4 an danket, e aster, refer lanket ankor. Kontigne fer lanket, mo pena okenn problem ar sa, mwa. Me seki mo ti anvi dir lapopilasion, enn paket dimoun inn poz mwa bann kestion, eski ti ena sa lof de 4.3 miliar la? Parski si pena sa lof de 4.3 miliar la, pena komision danket, pena rapor, pena nanye, pa ti bizin ena nanye. Gaspiy kas kontribiab pou nanye. Ti ena enn of de MMI bann Sid-Afrikin ki pa finn et aksepte par kisannla? Par Minister Finans. E la, mo nek dir ou dan rapor la, mo invit tou bann zournalis e osi lapopilasion, get paragraf 515, dernie lalinn, kot le sekreter finansie, Dev Manraj, dan so depozision, li dir limem, "Unfortunately, the Kenyan authorities were not agreeable to selling the shares to a South African firm." The Kenyan authorities, lezotorite kenyan, pa dakor pou vann aksion avek enn firm sid-afrikenn pou penetre dan zot marse laba. Le gouvernman kenyan, le regilater, e biensir, lakonpagni konserne, li si pa le donn access books, document, record. La réponse est très simple. Akoz sa mo dir ou, quand on a raison, on n'écrit pas 40 pages. Parski le terms of reference de la commission d'enquête, c'était de voir pourquoi l'offre de MMI, les Sud-Africains, de 4.3 milliards n'avait pas été acceptée. L'offre conditionnelle, hein, sujet à bann kondision, ki pa finn et aksepte e inn vann 2.4 miliar avek le Kenyan, les actionnaires de Britam. La réponse est là. Me osi, Manraj inn vinn dir ou, he added that the Kenyan authorities agreed with MOFED to purchase their shares. MOFED, se Ministry of Finance and Economic Development. Le sekreter finansie, limem inn vinn dir sa devan lakomision de Domah e de Hajji Abdullah. E trwaziem zafer pli inportan, according to him, there was no documentary evidence in support of the agreement of 4.3 milliards des Kenyans. Pena okenn documentary evidence. E seki mo trouv, mo bizin dir sokan, parski dan sa rapor la, kan li fini met depozision de la personn, li met enn heading, "Facts relevant and material to the terms of reference to be retained." Alors, les faits qui ont été retenus par la commission. Nimero 6, mo les lapopilasion morisienn tir so konklizion zis lor sa fraz la. "There is no document to show that the Kenyans had made a firm offer to buy the shares of 4.3 milliards de roupies." There is no document. Sa, se les faits retenus par la commission, dapre so tit limem. Me selman apre, zot inn okilte tou, zot inn ekrir des pages et des pages d'écriture pou zet labou, mais le fait brutal, c'est qu'il n'y a pas d'offre de 4.3 milliards des Kenyans E tou sa zistwar ki zot pe rakont ou, ki 4.3 tir 2.4 fer 1.9 miliar, kot sa inn pase? Se enn zafer ki pa ti ni dibout. Mo donn enn lexanp. Mo demann ninport kisannla isi. Ale, mo demann Narain. Si enn dimoun vinn kot ou, dir ou, Misie Narain, li pou aste ou loto pou 1 milion roupi, sou sertin kondision. E apre, dimoun la, kondision pa respekte, li pa'nn aste. Enn lot dimoun vini dir ou, kone sa loto la vo 600 000, dapre marse, li vo 600 000, mo pou aste ou loto 600 000. Ou vann li 600 000 roupi. Eski enn dimoun kapav vinn dir ou, be kot 400 000 la inn ale, diferans ant 1 milion ek 600 000? Ena, kas la, li existe sa. Me pourtan, mo trouv sertin, enn radio prive inn fer enn emision, Où sont passés les 1.9 milliards ? Me pa existe sa. Parey kouma 400 000 loto la. Mo espere ki lapopilasion, atraver sa lexanp la, konpran tou bien kler. Parski pena sa. Alor, tou sa zistwar la. Yer, mo trouv lor Waza FM, zot met sink dimoun. Enn minis ki sipoze dan parlman, kit parlman, tou vinn lor Waza FM, Hurreeram. Avek sink dimoun, Dick Ning Soua, Piran, larmada de lakwizinn. Pou vinn explike, me kot sa 1.9 miliar inn pase? Me ki 1.9 miliar? Pa existe sa. Parey kouma lexanp mo fek donn ou lor loto la. Deziem zafer, MBC ki prezan la, zot pran seki Waza FM inn dir, zot pas sa lor zournal televize. Sa, zame mo'nn trouve sa, ki pe filme enn radio prive lakwizinn, aster pou pas lor MBC pandan konbien de tan. Bon, anyway, zot ena zot azanda, nou pena okenn problem ek sa, me personne n'est dupe, la population n'est pas dupe, tou dimoun pe trouv laverite. Le dernie pwin ki mo ti pou fer lor sa rapor la, parski mo pou fer enn video pou mo explik tou bann pwin ek tou bann kontradiksion, manipilasion, fabilasion ki ena dan sa rapor la. L'Express inn pibliye enn zafer set semenn-si. Les Kenyans sollicités il y a un mois. Me Nando inn pran sa taler la, dan le rapor, limem dir ou ki komision danket, so rapor ti fini pre an 2019, ki montre lazanda politik. Akoz ti ena eleksion, swadizan, pa'nn tir rapor. Me les mo dir ou enn zafer. Mwa, mo'nn gagn let avek DOMA an 2020 pou donn bann explikasion. So fame Salmon letter ki avoye, e de paz e de paz ki mo'nn ekrir. Me kouma ou ti kapav fini pare an 2019 san ou ekout seki mo ena pou mo dir? Kouma sa? An 2020, ki mwa mo gagn let kan ou dir dan ou rapor ki depi 2019 ou ti fini konklir, ou ti fini pre ou. Akoz eleksion ou pa'nn mete. Deziem, comment se fait-il ki les Kenyans gagn sa let la ki'nn pibliye lor L'Express, mo trouv sa, sa semenn la, le 30 juin 2021, kan rapor inn fini ekrir? Mo les lapopilasion tir tou zot konklizion ki ena pou tire. Mo anons ki mo pou al delavan di kote legal osi. Alor, que ce soit par voie de révision judiciaire, judicial review, ou par voie de constitutional redress, ena enn lekip avoka, e sirtou bann kamarad dan Avengers osi, ki mo'nn met travay, me ena osi Youssouf Mohamed e bann lezot avoka ki pe get sa pou mwa, pou ki nou al konteste, pou tir tou sa bann espes de zet labou ki zot inn fer la, nou pou konteste tou sa devan Lakour Siprem. Me pli inportan, le bias de Sattar Hajee Abdoula. Enn boug ki ti administrater BAI, limem ti pe handle Serge Britam kom administrater de BAI, li vinn dimann 26.2 milion roupi pou 18 zour travay. E li dir gouvernman ki bizin peye, kontribiab morisien ki bizin peye. Mo refize kouma minis. Mo refize. Mo al mem ziska Konsey de Minis pou dir pa kapav pey sa boug la 26.2 milion roupi. Board FSC osi refize. Kouma mo kite kouma minis le 23 zanvie 2017, kan mo refiz de form parti de sa kabine ministeriel de Pravind Jugnauth la, de trwa semenn apre, zot pey Sattar Hajee Abdoula 25, 26 milion roupi. E kelke mwa apre, zot met lakomision Britam, zot nom Sattar Hajee Abdoula lor la pou poz mwa kestion e pou ekrir sa rapor sifon marmit la kont mwa. Zet labou. Si sa pa apel bias, mo nepli kone ki apel bias. Anplis ke Sattar Hajee Abdoula, zot pe koz nomine politik, tousala, dan sa rapor la, zot pe koz advisor, tousa. Me Sattar Hajee Abdoula, limem ki pe vann avion Air Mauritius. Limem ki pe asiz chairman State Bank, SBM Holdings. E nou kone ki pe deroule dan SBM la, mo pou vinn lor la pli tar, hein. Piyaz pe fer laba. Piyaz, avek la so sistem informatik, tou zot pe sanze par miliar e de miliar. Apre, pa bliye ki sa Tardi Abdou la, pandan ke lakomision danket pe sieze, Misie Latchmi Parsad ki lor bord NPFL, nom sa Tardi Abdou la laseser ki pe poz li kestion kom transaction advisor pou lavant de NIC. Pandan lakomision danket. Me tou sa pou al fini devan Lakour Siprem avek seki nou apel bias ki ti ena an drwa, dapre bann pwin de drwa. Me osi, mo bizin dir, malerezman, le ziz Domah, li ti enn policy holder de Super Cash Back Gold, ek an mem tan ki li ti pe chair lakomision, li ti pe met lake pou li al sers so kas laba, dan NPFL. An mem tan, li pe chair komision la. Me anplis, li ti chairman FRC, e limem inn ekrir rapor FRC antan ke chairman, li vinn prezant sa dan mo biro kom minis Financial Services, lor BAI, lor bann oditer, lor bann issues ki'nn leve. E dan so rapor, li mansionn sa osi. Tou sa, sa va fini an bote devan Lakour Siprem. E Lakour Siprem pou zize. Mo pou exhaust all legal remedies pou fer de sort ke lapopilasion morisienn trouv zot bias klerman. Mo dernie mesaz, seki mo ena pou mo dir, e se adrese a lapopilasion morisienn. Depi plizier ane, mo'nn vinn explik ou boukou zafer. Ke se swa an seki finn pase dan eleksion, ke se swa an term Air Mauritius, video ki'nn fer, ke se swa an term Labank Santral, kouma zot ti pe pran kas dan rezerv Labank Santral, bien avan Covid, zanvie 2020, mo'nn vinn explik ou kouma roupi pou depresie, bien avan, depi plis d'enn ane, mo'nn vinn explik ou kouma tou dimoun pou pey tou pri ser dan laboutik. Mo'nn vinn fer bann video kot mo'nn lager pou bann self-employed ki ti pe lese pou kont. Mo finn montre ou sa Covid bill la, kouma danzere pou bann travayer, kot ti dir dan 30 zour bizin met dimoun deor. Lalwa ki ti pase dan Covid bill, mo ti fer video, mo ti montre ou. Mo finn montre ou dan lafer Kistnen, kouma enn sef azan MSM, limem inn brile dan enn karo kann, e Premie Minis so sef azan dan nimero 8, e tou seki nou kone dan lafer Kistnen, ziska mardi dernie, ek bann rapor FSL, tou sa, kouma inn okilte bann prev, DNA, ADN. Mo finn montre ou Angus Road. Mo finn montre ou tou seki il y a eu an term enn Premie Minis ki'nn koz manti. Mo pa'nn bizin lanket, komision danket pou vinn siport seki mo'nn dir. Mo'nn dir li devan lapopilasion morisienn, mo'nn dir sa Premie Minis la, si mo koz manti, ou aret mwa. Si ou mo koz manti, ou met mwa dan kaso. Mo'nn donn li letan pou reponn. E li vinn devan lapopilasion morisienn pou li vinn dir, ah, ou kone, 7 an, Misie Govinden ti kit kas kot Bel Air. Apre, lerla li vinn get mwa, mo'nn aste so terin an 2008. Le landime matin, mo montre dokiman, signatir de Pravind Jugnauth e de Kobita Jugnauth, 2004. Detrir laversion de Pravind Jugnauth, ki'nn koz manti devan lapopilasion morisienn, ziska zordi pa pe kapav reponn. Me tou sa, mo'nn montre ou, mo'nn montre ou osi, an term kontribision sosial, kouma tou sa bann ti dimoun dan Moris la pou al peye apartir le 1er septanm. Me kot inn arive, enough is enough. Tou seki mo'nn fer pou ou, mo pe adres mwa lapopilasion morisienn, mo pou bizin ou, e mo expek ki ou aster ou rekonesan. Mo pou bizin ou pou enn sel zour. Sa zour la pe vini. Sa zour la, mo pou fer enn lapel a ou. E sa zour la, nou pou fer sa gouvernman la ale. Mersi boukou.